Saudara pendengar, selamat malam, selamat berjumpa-jumpa kembali bersama satu rombongan seni Lenong Betawi 7 Saudara. Yang mana masih tetap dipimpin langsung bersama Bapak Endang Mutar atau Endang Lenong, diwakili bersama Bapak Dedi Mutar, dikoordinaturi sekaligus penanggung jawab yaitu Bapak Mandor Agus Mutar. Alamat kami yaitu Jalan Raya Pantura, Kampung Kelor, Pasar Sore, RT 02 RW 02, Desa Kampung Kelor, Kecamatan Sepatan Timur, Kabupaten Tangerang, Banten. Pada malam ini kami hadir di tengah-tengah Anda adalah undangan resmi dari keluarga besar Bapak Haji Yusuf dan Ibu Haja Monong yang punya perumahan, yang punya kawasan Kampung Malang. Tentunya dalam rangka menghibur masyarakat sekaligus merayakan HUT RI yang ke-78. Tentunya para hadirin dan para penonton, kami atas nama karyawan dan karyawati berserta sutradara kami pada malam hari ini akan bangga membuka cerita atau lelakon yang berjudul Dendam Roh Jali atau Musuh Dalam Selimut. Cerita ini tentunya disutradarai bersama Bapak Endang Mutar dan kawan-kawan. Cerita ini dikemas menjadi satu, tentunya sadis, seram, tegang, sedih, di mana pentas menggemparkan. Nah, para hadirin dan para penonton, lain bubuk, lain masakan, begitu juga lain lenong, lain cerita. Apabila cerita kami ada kesamaan sama diri Anda, kampung Anda, kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya, karena tidak sengaja, mungkin kebetulan saja. Tentunya sekali lagi para hadirin dan para penonton, kami atas nama karyawan dan karyawati beserta saudara kami pada malam hari ini akan bangga membuka cerita atau lelakon yang berjudul yaitu Dendam Roh Jali atau Musuh Dalam Selimut. Selamat menyaksikan. Wah, Iya, Guntur yang tersebut belasan tahun menjadi antek-antek ke company. Ah, mengingat si Guntur belum tinggalin rumah tangganya, mau uji pendapat bagi musti. Cukup ingatan si Guntur kagak yang kurang baik ini hari tinggalin rumah tangga samper panggil kawan panggil musti ya. Kepiting menyabet kerang, naruh golok di kali sengego, pasang kuping biar terang, di si bewok yang paling jago. Bewok yang tersebut di daerah Batavia tumpah darahnya. Ingatan si bewok belasan tahun kerjanya di rumah tuan tanah, makan enak, minum susu, kan sarapannya mantang, kalau kebanyakan kentut melulu, kan bau. Oh inari, satu pikiran dua ingatan, belum tunggu pendek kawan, kedor bumi lepar kepala bagaimana musinya. Rasanya cukup, tunggu kawan bagaimana baiknya. Udah ada. Goblok. Terima kasih Bapak Haji Ali Ya. yang punya video syuting, Makasih juga buat Bapak Haji Ali. yang punya anggota PKLB. PKLB. Oh, PKLB. Yang orang-orang itu ya. Lu bakal gede gak bego, wo. Gimana? Udah gede masih main atau aja menjadal atau gua apa peltuk. Atau lu berbunyi kucing meong. Hoi. Sampah lu, sampah. Nih, pergi. Gua bilang siapa? Guntur. Oh, helikopter. Nggak nerima helikopter. Terbang ke bandara. Hur. Guntur jelek. Hur. Wok. Udah jelek bego lu, wok. Menjada. Wok. Gua wok, Guntur kawan lu. Guntur kawan lu. Guntur kawan lu. Bagusnya kuping gua nggak pecah lu. Aduh, ngomong gua Ya dah. Atau sekali cukup. Duh, kuping gua kan gua agi nge-WA ini. Hur. Bro gua sakit. Kebetulan lo. Sama siapa lo? Sendiri, Wok. Sendiri? Betul. Nah, begini tuh. Bagaimana, Wok? Gua mau tanya. Maksud dan tujuan pentangin terhadap gua. Oh, maksud dan tujuannya gua datang ke rumah tangga lo. Bukannya bawa rokok yang putih makan yang enak, malah kepulan yang gua jatuhin di hadapan lu. Bagus, itu baru kawan gua. Hey. Jadi begini, Wok. Hah? Kebetulan di rumah juga gua lagi pusing, Wok. Pusing kenapa? Bini gua lagi gede perut. Aduh. Ini lagi habis 17. Hei, ibu-ibu banyak. Ibu-ibu nggak naik gede perut, men lu doang, bini lu gede perut. Kata gua kemarin no, di kampung Malang ada panjat pinang, bini gua kagak mau lagi bunting seluruh panjat. Boleh jadi, aku tuh begitu sih perutnya. Masuk rumah. Gimana? Atau nenek punya nggak meletus. Jadi begini, Wok. Kebetulan yang namanya mau lahiran kudu megang duit. Nah, kudu punya persiapan. Sekarang mau banyak wasada, wasani, wasino. Tinggal lotok. Tas. Ah, berapa? 120. 5 kali tas. Berapa? Udah 300 lebih loh. Nah, itu kan kudu pakai duit. Ah, itu kan kudu pakai duit. Lah iya. Nah, datangnya gua ke rumah tangga lu kan yang lebih tua daripada gua. Apa salahnya gua runding ke rumah lu, Wok? Oh, begitu. Betul. Masalah rokok, masalah duit. Gua juga sama ais pala perahu kedampar dengan ombak. Gua juga sulit, gua juga kantong kosong. Jadi lu juga lagi terdampar. Nah, sekarang begini. Bagaimana? Lu jangan pengen hormati sama gua. Kita masih punya paling yang tua. Oh, iya. Yang nama Bang Gajah Barong. Betul, kapan? Apa salah kita datang ke rumahnya? Ayo. Ayo. Iya. Waduh, bukan ratusan ribuan ini hari di hadapan si Gajah Barong. Ya, Gajah Barong, anak kampung pesing, beli rujak buat ngebesan. Gajah Barong lagi pusing, biasa pula manjak, bini minta yayasan sial. Bini sekolah mah dari 1, 2, 3 APJ, buset suwe. Bagus sih yayasan. Coba ya bini nggak ngurus kaki laki lagi ngantuk ditarik, cing. Waduh, remjada. Ingatan si Gajah Barong, kepercayaan company di daerah Batavia. Kawan banyak unggal pelosok. Baik ini hari mengingat si Gajah Barong. Belum siapa yang sampai dalam rumah tangga si Gajah Barong. Gerak pukul uji pendapat bagaimana mestinya. Sedikit pun menurut si Gajah Barong kagak ada kurang. Alhamdulillah. Waduh, bapak gua, Bapak Haji Ali, makasih. Aduh, sempatlah si Deok melihat lagi lah. Terima kasih. Saya bangga sama Bapak Haji Ali yang punya lip. Noh, ada orang tua saya. Si Beok jangan tahu lah, sebutin lah. Jangan lihat lagi. Baik ingatan si Gajah Barong. Belum tinggal di rumah tangga, tunggu siapa yang sampai dalam rumah tangga si Gajah Barong. Buat Pak Jago, Pak Jago mohon maaf, iya. Ada pengumuman sedikit. Barang siapa yang menemukan sebuah kunci motor, tolong antarkan ke panggung. Sekali lagi kepada siapa saja yang menemukan kunci motor, tolong antarkan ke atas panggung, yaitu ke tukang kromong. Ya, terima kasih. Tur. Ini udah sampai rumah pimpinan, ketua pimpinan. Apa salahnya? Jangan assalamualaikum. Ah, ya. Lu ketok, jabret, begitu. Hah? Kaki dada. Waduh. Lu kalau gua bicara jangan ketingguan. Kakinya dia mengadak liking ya jempol semua. Nih, jangan assalamualaikum keluar. Ya, ayo. Lu di mana gua ngadu lu? Di situ. Jangan di situ lu. Kali ngadu. Abang mau ngeliat gua ngadu. Sini nih. Dulu, ntar ke badi lu. Tuh, ada hukuman. Udah jelek tambah jelek ke badi lu. Sini nih. Tuh. Udah, udah. Bang. Oi. Buat bang. Siapa lo? Saya. Siapa lo? Saya bukan tukang bang. Kalau Bang Aryan suruh pulang. Nih pimpinan nih biasa banyak utang nih. Makanya saya nanya siapa takut tukang bang keliling datang. Selempang NBK hadir di rumah gua takut. Apa NBK? Ada GMBT. Semua. Wujudkan aslimu. Aku udah muncul aslinya. Ada apa kau kalian? Bang, udah keluar bang. Apa? Sempak miring. Rambut gua apa acak-acakan bukan bangun. Woi. Di taksi gua gajah bareng, lu yang jatuh. Oh. Pada senap bro gua. Ada lato-lato gua diinjakin mulu. Lu menang apa kalah? Kalah. Emang lato lu tuling. Selatolat, toto talato berbunyi ayat tuluning. Senap tahu loh kayak nani mau berak. Gua mah telato gua mah macet loh. Gua mah baunya karatan. Kalau lu mah loncer, kluning. Entar gua bawa lo ke bengkel, gua oliin. Lu menang apa kalah? Kalah. Hah? Kalah. Bego. Tolol. Siap. Udah jelek ngatain orang bego lagi. Jatuhin. Injek. Kenapa lu kalah sama dia? Gua dicekek, Wok. Sekarang begini lu jangan ngomong doang lu. Makan gua dulu. Gini Wok, gua dulu makan. Ikan di bawah, nasi di atas, telur di tengah, nasi di atas. Kayak bus meter mini. Udah jangan ngomong aja lo. Gua sebenarnya tur, gua ngelawan gajah barong gua nggak sanggup. Lu kagak sanggup? Hah? Hah? Soalnya nyabut golok, nyabut golok serabet, mentereng. Jadi lu kagak mau ngadu? No, tidak boleh. Lu mau pulangin bayaran apa mau jempol lu hilang satu? Ayo, nih golok menyala nih. Jadi gua kudu ngadu. Ngadu satu, ngadu semua. Kalah satu. Kalah semua. Ke rumah Pak Haji yuk. Aduh. Golok setan. Ayo gua liatin lu. Lu kalau anus lu. Lu apa obatnya lu? Monyet? Anjing? Tokek? Cecek? Saking orang tua lu. Ompong. Nih, lumayan no, pintunya no. Hah? Tuh, pintunya ketok dulu. Oi. Rumah kita ini mah. Oi, siapa? Saya. Kenapa kau ganggu aku istirahat? Boleh jadi nggak ganggu, soalnya lagi tidur di bangunan. Aduh. Aduh. Jangan ganggu gua lagi istirahat. Kenapa jangan ganggu? Ada apa kau? Wujudkan aslimu. Ini udah wujudkan aslimu anjing. Udah. Kalau ini di hutan mati sendiri, Pak. Siapa kau? Siapa kau? Sayang. Disayang saya. Lu mau pengen dibagi lagi lu mah sama Bapak Ali dong. Jangan kau ganggu aku. Apa salahku kau ganggu istirahatku? Hai siapa kamu? Hai siapa kamu? Jangan kau ganggu aku. Jangan kau ganggu aku. Udah tenang, gua mau kerja ini. Nih kalau lu menang gua jadiin para pimpinan lo. Kalau gua jatuh? Kalau lu jatuh bayaran lu buat gua. Kalau gua menang? Gua jadiin para pimpinan. Mundur. Arjuna mau masuk ke Bratasena. Hai. Bang. Gua udah kalah, Tur. Kalah. Kalah. Lu adu belum lu? Emang lu ngeliat? Kalau nggak adu mah. Ini rumah saya. Tuh, napas gua. Itu mah masih narik beca lu ditanjakan. Napas gua Senin Kemis. Dari Senin, Selasa, Rebo, Jumat, Sabtu gajian napas gua tuh. Bukan dari Senin, Selasa, Rebo, Kemis bukan setoran. Setoran di mana lu? Lu punya setoran kagak? Oh iya, kemarin di pending ngambek dia kagak setor-setor. Wah, ibu-ibu tahu masalah di pending apa? Masalah pending kagak jadi cair. Yang 17-an Agustus pada berbaris. Yang oh, saya berjanji. Minta dia beratas. Ya. Saya berjanji bahwa saya menepati janji pada Bang Aryan. 15 juta saya ngedit motor. Begitu. Woi, masa kencing? Kayak air mancur. Lucut. Kencingnya makan jengkol lagi. Pak Haji nyediain jengkol. Bau. Jengkol bau. Oh, jengkol tidak bau. Dibilang makan jengkol gua dikit ketika. Udah nih ngadep. Bang, baju udah lepek udah nih. Hai, siapa lu? Saya bang. Oh, gua keluar. Gua mules. Ai siapa kau? Kau. Wujudkan aslimu. Siapa lo? Siapa? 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 Oh! Astaga. Oh. Waduh. Gua lagi arep-arep lo. Mana yang lain? Kemana? Tur. Dipanggil. Gajah barong sing ngadep. Dipinjemin gak lo? Dipinjemin gak buat senenan? Tur. Dipinjemin apa? Sehat. Sampai lo. Bagus, bagus. Ngemeng. Oh. Toh, lu digeroin lo. Ada apa? Bagus, memang gua lagi arep-arep kedatangan lu. Iya. Wok. Kenapa, Bang? Lu datang ke rumah tangga gua. Mentang-mentang hidup gua seorang diri, nggak punya anak, punya bini, kenapa lu pukul gua di rumah tangga gua? Begini, Bang. Kenapa? Jelasin. Setiap saya datang ke rumah Bang. Iya. Barangkali ada luar dalamnya, berarti terus? Ada juga. Iya, terus? Begini, Bang. Datang ke rumah tangga Bang. Iya. Lagang kantong lagi kosong. Terus? Ngerokok, pengen ngerokok. Maka saya bertukaran pikiran sama Abang. Bagaimana jalannya, Bang? Oh? Ya. Gua denger di telinga gua lu name sama gua yang tua. Betul. Masalah duit. Nah, Wok. Gua hargain lu orang berdua datang ke rumah tangga gua. Iya. Tapi gua nggak bisa mutusin, Wok, masalah duit. Maksud Abang? Karena ada yang lebih tua, Bang Boneng. Oh, yang lebih tua, Bang Boneng. Begini. Kita kan adik-adian di bawahan Bang Boneng. Iya, iya. Andai kata Bang Boneng kata ucap perintah hitam-hitam putih-putih kita turutin. Oh, begitu. Nah sekarang begini, ya. Singkat bicara gua aja barong. Maksud Abang? Jangan pengen dihormati di rumah tangga gua. Iya. Ke rumah yang tua. Oh, yang tua. Gua pengen bertukar pikiran sama Bang Boneng. Oh begitu Bang. Ayo, ayo. Ini hari baik gua aja barong dame sama yang tua. Bagaimana pengabarannya? tinggal. Menjadi antek-antek Belanda. Nih, duit punya, rokok juga cukup. Baiklah, sebelum datang anak buahnya, maaf Pak Haji Ali, Oneng mau buka mainan selesai. Cukup, diambil dulu. Terima kasih Haji Ali. Tuh. Ada apa Bang? Oh, jago nggak boleh megang duit. Berarti saya anak-anak Belanda. Bunda Sartika Dewi naik, Bunda. Abang pegang. Cuman ntar pulangin cepet. Nitip ya Bang. Nitip. Kagak boleh jago. Emang kenapa? Kagak boleh. Gua jago. Tukang pukul Belanda. Masa yang lain megang duit gua kagak boleh? Gua. Ngomongnya? Sekarang. Gimana? Gua Belanda. Lu Belanda? Gua kerja di orang kulit putih. Terus? Megang duit kudu banyak. Lah kenapa udah dapet duit lu ambil? Lah udah lah Pak. No. Siapa yang gebuk gua? Oh no, no. Apes. Aduh, apes. Yang gebuk gua siapa lu ya? Apes udah. Lu. Nah. Siapa yang gebuk gua? Menang. Lu mah. Weh, Belanda apa tukang pukul? Gua anak buah Belanda, lu tahu. Yang lain ngargain gua, masa lu pukul gua? Siapa? Lu! Pukul siapa? Gua tadi giniin. Bagaimana? Gitu. Ah, enggak. Lu aja kalau enggak. Gua lihat lu dong. Ah, masa sih? Gua bunuh lu. Terus panggil no. No. Tuh. Kagak. Enggak ada. Enggak ada apanya? Enggak ada yang manggil gua. Emang siapa yang manggil? Nah, tadi kata lu ada yang manggil. Manggilnya gimana? No, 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 no. Kata siapa? Waduh, puyeng dah gua ngandelin lu dah. Gua nunggu, nitip duit gua ya. Apanya? Pulangin cepet. Oh, Tur, kira-kira udah sampai apa belum? Mana rumahnya nih? Mana rumahnya? Kira-kira udah belum? Ada sundel bolong. Ada yang berdidis. Guntur, mau kemana lu Guntur? Mampir ya ke rumah saya. Kira-kira ini rumah yang tua. Ini rumah serem amat. Dulu jalanannya dulu no ke sono lurus no. Noh. Gak dulu gangnya satu. Bang Gajah Barong ada di mana? Kuntilanak sereman dia mukanya. Ada kunti beranak. Hah? Ya bang, ini rumahnya. Nggak salah. Iya. Ini rumah Bang Boling apa rumah? Ini rumah yang tua no. Ada tandanya batu di tengah-tengah. No di sono beluak no. Coba. Ini temannya toke, ini toke nih. Toke lu. Coba. Tur. Ini begini, tugas lu yang muda. Lu ngucap assalamualaikum bang, keluar lu wador itu yang tua yang nama si Boneng. Oh. Kalau ada anjing eder ya baik-baik. Dengar nggak ada anjing eder ya, paling juga ada monyet doang. Ada monyet. Monyet tahu lu? Monyet. Anjing ada begini bunyi. Anjing ed di sono nggak ada gak? Monyet ada gak? Monyetnya siapa? Monyet ada gak? Monyet. Monyet. Dah, sekarang lu jangan lama-lama. Lu gak usah sebeli ke bang. Beri. Ya. Awas, banyak kawat. Dah. Ayo. Wok. Diam. Gue pengen tahu yang muda. Bang. Lu beri. Aduh. Kalau keluar lu beri dah. Kuat bang. Aduh, awas. Beri. Lu pukul yang tua. Biar tahu siapa yang muda. Terus. Tur, guntur. Apa yang kau rasakan? Apa di atas, apa di bawah, Tur? Kalau di bawah keloneng-keloneng itu dirasain. Kalau gua mah macet keloneng gua mah. Untung bagus dibungkus. Kalau kagak dibungkus ngaduk lagi aja udah. Ayo, udah ngap gua. Ngaduk kalah mulu. Gua mah selamanya sama ketua dah. Besok-besok mah gua jadi kelompok aja nggak bisa jago lah, capek. Oh, kemari. Biar Bapak Ali melihat lipnya, serpak terjangnya tujuh sejarah. Oh, jadi kita kan ngadu. Di sana nggak kelihatan lo, nggak masuk YouTube lo. Nggak masuk YouTube. Lagian juga no, giliran kesorot lu ngeblur kamera. Habis. Jelek muka lu, nggak ketangkap sama kamera. Oh, si Guntur kalah. Lu dah beri. Andai kata lu kalah, ntar giliran gua. Oh begitu? Iya. Iya mundur. Macet jadi lontar. Aduh, udah nggak sanggup dah. Ah. Kalah lo. Kalah. Dah, ngasoh. Biar. Kapan keringnya rambut ini? Jadi potong pisan lagi. Besok ganti neneng. Benar ya. Biarin yang tua mah ada jelek. Gua mau ucap. Sebenarnya gua ngomong adu nih. Mau mati mau hidup. Weh, yang tua mah jelek adatnya. Emang saya udah darah naik 199. Kalau nggak ngadu ceker hilang habis semua. Hah? Ngadu. Udah. Pegang. Pegang nih. Pegang ya. Gua ngadu. Gas. Ayo. Bang. Ya. Biasa Bang, Irwansa nyampe. Bos. Bagaimana mau dibacok tangannya? Sakit kepala gua. Bener, sakit nih kepala. Aduh, ngentak kepala, aduh. Mana kena tulang nanamban lagi. Aduh, kena tulang nanamban ini, aduh. Apa yang kau rasakan Raja Langit? Aku sakit kepala ya. Di mana brodek kalau ada? Apa obat apa tadi? Brodek. Hei, Kingkong. Embrung. Wah, dulu ke Bapak Ali yuk. Lu maju. Embung ya. Aku nggak mau dibunuh. Aku jadi perawan saja ya. Ah, aku tidak mau naik ya. Kau ke sana dong. Ika ngeri. Ke sana ya. Aduh. Kalau lo kagak mau naik, gua hitung bukan menit. Cara detik gua bunuh. Apa? Bok, mau kemana Bok? Maju! Bok. Dasaran keturunan orang peloncok manggilnya Mbok. Kata gua bini si Bewok. Becis. Aduh. Kapan udah lama ngikut Belanda, bahasa kampungnya peloncok belum dibuang. Mbok, mbok. Nih, kemari nih. Kemari. Mbok, Mbok, panggil dulu Mbok. Bok, saya ke sana Bok ya. Ada apa Bang? Lu ngemaluin lo. Yang lain jadi antek-antek Belanda kulitnya putih. Kenapa kaki lu sama juga kodok buduk? Emang? Buka sarung kaki, buka sarung kaki, buka. Buka sarung kakimu, buka sarung kakimu, buka sarung kakimu. Ubi, matang, ubi. Dok, lu kalau ngebakar ubi udah matang angkat. Ubi udah matang kagak ada angkat. Kaki apa tabusan ubi ini? Pada miring buat gua setan. Bewok! Bewok! Guntur! Maju! Bang. Ya Bang. Rata-rata yang jelek mau lucu. Guntur. Saya Bang. Kemari. Saya Bang. Guntur anak buah Abang sampai. Sama siapa lu? Sama Bang Gajah Barong Bang. Gajah Barong udah nyampe? Udah. Cepat masuk. Gua lagi arep-arep nih tanggal Bang. Nih. Apa Bang Rianto Boneng memanggilku Raja Langit? Kaki. Kenapa? Lah. Kenapa? Kakiku. Kaki Bang Kelabang. Aduh. Gajah Barong. Saya Bang. Kemari Rong. Alhamdulillah jumpa sama yang memang gua lagi arep-arep lu bertiga. Oh, sini wujudkan jelmah kita bertiga ngadep Bang Rianto Boneng. Bang Boneng. Ada apa lu? Maaf saya ganggu kediaman abang. Sampai saya ke rumah abang saya pukul tanpa sediam-diam. Bang, saya damai sama yang tua lagi terdampar masalah keuangan Bang. Oh, lagi terdampar. Betul Bang. Masalah keuangan. Duit yang masalah ekonomi di rumah tangga lo. Gajah Barong. Saya Bang. Kita menjadi antek-antek Belanda. Betul. Di daerah Batavia nggak ada duanya kita tukang pukulnya. Iya, saya tahu itu. Sekarang kalau masalah kurang uang ataupun kurang makan, iya, apa salahnya? Maka gua lagi tunggu lu. Apabila udah kumpul nanti kita musyawarah di markas Belanda. Bang, belasan tahun saya ngikut jejak abang, langkah abang kemana berada Bang Boneng. Ikut sama company, kata company hitam-hitam, kata company putih-putih. Betul. Bang, nyawa udah ratusan nyawa Bang. Suruh company bunuh, saya bunuh karena perintah dari Bang Boneng. Karena kita menjadi antek-antek. Antek-antek company. Kalau kita kagak patuh, kita kagak tunduk sama Belanda, kita pasti yang dibunuh. Atuh. Ini begini kata Barong. Saya bang. Singkat gue punya bicara. Iya. Ini hari apa? Hari Sabtu, tanggal juga tanggal muda. Betul. Apa salahnya gue belum bisa menentuin masalah ekonomi, masalah uang. Maksud abang seperti Kita apa? datang ke tangsi Belanda. Iya. Kita nanya sama Belanda, sama tuan tanah. Iya. Terus? Kita musyawarah. Oh, abang berikut sama saya. Damai sama Belanda. Company yang nafkahin kita, yang selalu tanggung jawab masalah kita. Betul. Bang, saya ikuti iringan pinggiran kain abang kemana abang berada. Dulu Gajah Barong, Iya. kita kan berangkat jauh ke Belanda nih. Betul. Ke Tangsi. Iya. Ongkos kagak punya dulu nih. Dulu, coba dah, coba. Udah, yang penting tadinya gue mau minta ongkos ini sama tukang kromong lain. Dulu bang, saya punya saudara. Bok, ongkosin bok. Udah, kita berangkat. Ayo. Ayo.